nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Hae, iqnan khawf tiqpov aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghovlar kar-eu. Iqnan ngar jaceuq-eu sanqbof deuvma 22 deuvzaq 3 gui-awr nae ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf mir-a. Jaceuq deuvma 22 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, aqjox-aer lawr khawf, nawr-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu yawshawr ghaq mae. Miqyaer-anr aernaeq-eu dawq pyeuf nga. Aqjox-aer lawr khawf, Miqyaer-or, nawr-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu yawshawr ghaq mae laer. Teumirnae, jaceuq deuvma 22 deuvzaq 3 heudeuv-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq, dawqmuiq dawqma, oeqdawq ngaqdawq anr-eu mawrlar mae arlawq. Ardanq bae-eu dawq-aq, aqjox-aer lawr khawf, nyiq dawq tiqdawq-aq, nawr-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu smr dawq tiqdawq-aq, jaceuq-eu nuirmanq, oeq dawq tiqdawq-aq, nuirmanq-anr nuirluf-eu ngaq dawq tiqdawq-aq, yawshawr ghaq mae laer. Teumirnae, aqdui aqkaq Kalizaq Miqyaer-anr jaceuq-eu heu aqjox-aer muiq-awr, arnavni huiq-eu jeq pyeuflar laer siqnya-awr nae, nuima saflar lafkhoer nae daefzir lawrnaeq-awr nae, nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu tsaq nga laer dzawgeuf lar kar-eu. Ardanq bae-eu dawq, aqjox-aer lawr khawf, Tersaqlorni sanqbof lafkhoer khawf aertaq mae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqjox-aer lawr khawf, aqjeq keuvle teurle lawr khawf, uqyaer yaer, nantsar khav, aqjeq keuvle teurle, shaqzanq keuvle lawr hawr khawf, Miqyaer-anr jaceuq nya-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu aer-eu heu-aq, yawmuiq jeq za ngae taef-aer maqngeur-a. Laqkhaq caer ngae taef-aer maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq nga laer-aq, shaq-awr zanq-eu jeq yapuq yamawr mir-a, aqyuif aqnyir-or. Arhuba ngar noeqlaeq haw-eu ma. Miqyaer-euq zaq pyeuf nar-aq, nar-eu gar-awr maqbaw, uqduq nar-eu maqjav, nuima suqsaq-eu jeq maqya mawr-eu paq laer maqngeur nga. Parya mawr dzaeq gar pardur-a siq. Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav khardaef ngae keuvni shaq-awr zanq-eu jeq yapuq yamawr mae de. Aerkhawf laqkhaq caer-awq, ngar mirtsaq-anr ghaqler ma. Hae, teumirnae mirtsaq-anr ghaqler-euq Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nymq-mr nawr nawq-eu gharduq zawr shaq-eu jeq, shaqzanq tiqjeq navnav-anr yapuq yamawr luf-eu law maqsiq. Jawrsar maqdov le laq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawr nawq-eu paeqzaq-eu gharduq khanqlanr le laq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawr zaq-eu garkawv aqjox-aer janrpaq maqsiq laer noeqguv le laq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr jaceuq nar, Miqyaer uvlanr le-awr nae Miqyaer guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqjeq keuvle teurle-awr, aqjeq yapuq yamawr law hawrkhawf, Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Teumirnae ardanq bae-eu dawq-aq, aqjox-aer law hawrkhawf, haeqnymr nyiq dawq tiqdawq ir ma. Nawr-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu laer aertaq-euq mae. Nawr-aq laer aernar, Miqyaer-anr aermawf nga. Miqyaer-or, nawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq jaceuq mae de. Nawr-aq, Miqyaer-or, ngaq ha Irsaqleqlav tsawrhaq jaceuq ma de. Haeq heudawq aqyuif aqnyir-or, yaerbof-anr gui ngae, Irsaqleqlav, Irsaqleqlav laer gui mawr ngae tiqjawr, Irsaqleqlav nar, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur-a. Khoerba Irsaqleqlav mirkhanq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aer-eu taef maqngeur-a. Irsaqleqlav laer khar gui mawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq laer aermawf-eu mae. Yaqkov hawr-eu Irsaqleqlav laer guimawr ngae tiqjawr, dawqtsuif teulof puir-awq. Miqyaer-euq zaq nar, nawr ngar aqdui-euq Miqyaer-euq zaq nar, guiqlanq saflar paw-eu Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae Miqyaer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqjeq keuvle, aqjeq teurle, aqjox-aer law hawr-eu khawf, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer nuitsaev biq-awr nae ya jaceuq-eu mae. Jaceuq-eu laer aer ngae tiqjawr, dawq ja ja-eu, aqyawf-euq yawmuiq ja-eu, aqyawf-euq yawhuiq ja-eu, aqyawf-euq aqjox-aer ghawqshaq gaq-eu, aqjox-aer cawba nya-eu laer ja-eu, aqyawf-euq garkawv ceuq-eu, aqyawf-euq yawmuiq jeq aerdov-eu. Teumirnae jaceuq-eu laer aer ngae tiqjawr, ja-awr ceuq-eu, car-awr ngaeq-eu, gur-eu. Teumirnae nawr aqjeq aqjox-aer janr-awr nae jaceuq nya nya laer jaceuq-awq. Ja le laq, ceuq le laq, ngaeq le laq, gur le laq, car le laq. Maqcar nya nar khawf gur-awq. Maqgur dov nya nar khawf ngaeq-awq. Ngaeq-eu jeq khoer aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, aqyawf-anr ciqpoeq ciqgor-eu aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-aq, huiq-eu Miqyaer mae. Huiq-eu Miqyaer laer aqjox siqlar la aernar, aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer heughaq yawqgar navluf jawr nya-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae uqshoe aerlaf-euq, nawr yadaq luf-eu shaqzanq aqjeq jav law hawr khawf, Miqyaer nawq-eu dawqpae jawr-awr, nawq-eu garkawv siqnya-awr, nawq-anr cawba naeq nya-eu mirnae, aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf nuirmanq-anr nuirle ma laer aertaq. Teumirnae, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr, aqyawf-anr ciqpoeq ciqgor, aqyawf-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-anr nae garmanr kaq gar jawr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq dawqpae jawr-awr nae aqdui-anr cawba mawf-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae de. Nar jaceuq-eu iqnan aqkaq dawqcar ghawqmyani jav mae. Miqyaer-euq dawqcar hawr mirtsaq-euq dawqcar-euq Kalizaq geuflar nar, mirtsaq-euq dawqcar taqcar laer aer-eu nmr maqngeur de, maqcar khmq-a laer aer-eu nmr maqngeur de, maqya car laer aer nmr maqngeur de. Aerkhawf, mirtsaq-euq dawqcar-aq, arcuiv bicuiv-ir-awr nae, Miqyaer-euq dawqcar, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar bimyaq lar-eu tsaq taef-a. Nar dawqcar teu yawnymr yawmanr laer khawf baw. Tiqghaq navnav yawmanr deuq car mawf, tiqghaq navnav yawnymr nymr ghae deuq car mawf-a. Nar dawqcar teu yawkawr khawf jav, yawmyaf khawf jav. Tiqghaq navnav yawmyaf car mawf-awr, tiqghaq navnav yawkawr car mawf. Yawoer yawshuif car khawf, tiqghaq navnav yawoer taef-aer car mawf nya aer-a. Tiqghaq navnav yawshuif taef-aer car mawf nya aer-a. Ngar aer-eu-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar nar, yawoer khawf car-awr nae jaceuq-awq, yawshuif khawf car-awr nae jaceuq-awq. Aerkhawf, nymq-mr ngar arcuiv aermawf-eu-aq, iqnan Aqkaqzaq ghanrcae dawqcar Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer nga laer-aq, nyiq jeq bir nya nga. Tiq, ghaq bif-eu dawqcar, hawr-eu nyiq, Miqyaer-anr aqdir aqmar Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar. Iqnan jaceuq-eu dawqcar laer aer nga laer-aq, ghaq bif-eu dawqcar teu myaqdzaeq gar yamawr-a. Tsawrhaq-anr carnaeq-eu, tsawrhaq-anr ghaq bif-eu teu yawmuiq mae, teu yacar mae. Aerkhawf, ngaq-anr mawrmawf-eu aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr, Miqyaer-anr ciqpoeq ciqgor, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu dawqcar cardawq car-awr nae jaceuq myaqlar gar mawrmawf nya. Miqyaer-anr nawr ngaq-anr gaq mae laer ngar siqnya mirnae nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-anr bae naeqlaf-eu mirnae, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu mirnae, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-eu mirnae nawq-anr jaceuq ma laer, nawq-eu yawhuiq-anr, nawr yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu mirnae, nawq-anr uqduq tanq ma, nawq-anr jaceuq ma laer, Miqyaer-anr car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar myaqlar gar mawrmawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu heu-aq, baoq anr duidui mae de. Nymq-mr tsmrdawq tiqdawq-anr ir ma. Jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirle-eu mae laer aertaq. Jaceuq-eu nuirmanq. Heudawq dawqtsuif naf duidui-eu tiqdawq mae. Heugar yawmuiq paq-aer povtser hawngae aqjeq aermawf nga aernar, aqdui aqyawf Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawqcar teu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar teu, uqkhoeq lof-aer dovle-eu jeq nga. Heulof dovle-awr nae aqdui jaceuq-eu dawqkawq teu-aq, Miqyaer-euq nuirmanq pyeuflar-awr nae, Miqyaer nuirle-awr nae dzoeqle mae laer heulof-aer aermawf nga. Teumirnae Miqyaer jaceuq-eu teu-aq, zanr janr-eu taef maqngeur nga. Aryamq bijir-eu laer taef maqngeur nga. Yajanr-eu mirnae janr-eu taef maqngeur nga. Miqyaer-anr jaceuq-eu heu-aq, Miqyaer-euq nuirmanq bijav le-eu, mq gheu hmr-awr nae, mq tav mirkhanq mirtsaq khoertav bijav le-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur-or, uvlanr le-awr. Ngaq-euq khawqshuif tersar maqnarhaq muiq ya. Aerkhawf dawq teu arnavni muiq-eu nya. Dawqcar haeq heu yaerbof heudeuq-anr nae yurlaf-euq mae. Jaceuq dawqkawq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq pyeuflar-awr nae nuirle-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui jawrgar dzoeqle-euq mirnae, aqdui jawrduq khoer-aq mqtav mirkhanq pyeuflar mae. Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqdui mqtav mirkhanq-anr jawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar Miqyaer-anr jaceuq ngae, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu jeq pyeuf-eu ma. Tiq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mae. Ngeur mae laq? Ngeur mae arlawq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mae. Nyiq, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Miqyaer khar ir gar kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuflar-eu mae. Smr, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Oe, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Khoermirnae, ngar Miqyaer naeq-aer jawr, ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Teumirnae ngar Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuirmanq ngaq-euq khoertav taqler-awr nae, mqtav mirkhanq ngaq-euq khoertav keuvle-awr nae, ngar mqtav mirkhanq-eu lafkhoer jawrlar-eu aryamq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur, heu-aq maqpyeuf ler nya-eu jeq maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav daefluf nga laer-aq, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daefnya-eu mae. Aqjox daefnya la aernar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daef ngae tiqjawr, mqtav mirkhanq aqdui-euq khoertav keuvle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr guiqlanq shar maeqnaeq laf-euq mae. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le-awq laer. Teumirnae guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq nuirmanq aqdui-euq khoertav taqler-awr nae Miqyaer dzoeqdzaq mrle-euq mae. Oeqdawq tiqdawq, Miqyaer aqdui jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirle-awr nae dzoeqle ngae tiqjawr, heu-aq aqdui mqtav mirkhanq gheu ghmr-awr nae, mqtav mirkhanq mirtsaq khoertav bibyan le-eu garma mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer mqtav mirkhanq byanluf mae laq? Nawr car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq luf ma laq? Nawq-euq zawqjir lafkhoer mqtav mirkhanq keuvle-awr Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle mae laq? Nawq-euq zawqjir lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq luf ma laq? Nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer mqtav mirkhanq Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle luf mae laq? Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq-eu paw laqkhaq caer mae laq? Euq laer aernar, Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanqluf ma laer aernar, haeq khoergar-aq, Miqyaer-euq nuirmanq taqler-awr, mqtav mirkhanq keuvle-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae mirtsaq khoertav daefluf nga laer-aq, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer daefmawf nar, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, tiq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawr-eu mae. Nyiq, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Smr, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Oe, Miqyaer aqyawf-anr jaceuq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Ngaq, khoermirnae ngar, nawr ngar, aqyawf-anr jaceuq-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Miqyaer-aq, yawshawr ghaq mae. Yawshawr ghaq mae laer aernar, aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, maqmuiq-eu tiqjeq maqanr, maqshawr-eu tiqjeq maqkeuq-a. Miqyaer lof-aer muiq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer lof-aer shawr-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer lof-aer jaceuq-eu geur-eu tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu geur-eu lof-aer uqduq tanq paq-aer ghae-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav zanr ghawqmyani jav-awr, Miqyaer Miqyaer laer kur-eu ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf, aqdui uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq, Miqyaer dawqtawvluf khoertav Miqyaer pyeuf-eu mae. Mqbae mirbae bae-awr aqdui-anr daefnya jawrnya ni bosav luf-eu Miqyaer, Miqyaer mqtav mirkhanq bae-euq taef maqngeur, mirtsaq tanqkhawr bae-euq, mirtsaq tanqkhawr heu tsawrhaqzaq Miqyaer-anr aerdawq maqgaqler-aer, naef saqdaq aerdawq gaqler-awr nae, naef saqdaq nae bi uvlanr, naef saqdaq-euq yawzanr lafkhoer jawrle-euq khawf, hae aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer mqtav mirkhanq gheu ghmr ka lef-awr, Miqyaer-euq nuirmanq haeq-eu gar aqdui kharjawr gar taqler-awr nae, yawzanr khoer tae, yawshaef nae tae byov-awr, laqkhaq maqcaer-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq nae tae byov-awr, tiq ghaq tirghaq iqdaeq iqcae byae-awr muir-eu jeq tae byov-awr, ghoer-awr gaq-eu jeq byanlar, jawrshar maqdov-eu jeq tae byov-awr jawrshar dov-eu jeq byanlar, mq khoertav aqjox pyeuf mar-iq, mirtsaq khoertav khoerlof pyeuflar nyani-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu garma heu kanrdan nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-awq, Miqyaer-anr jaceuq nyalar-awq. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daef-awq. Uqcif uqshawq aqjeq keuvle teurle law hawr khawf, Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq nuirmanq nawq-euq khoertav taqler-awr nae, aqyawf dzoeqler-awr nae, aqyawf nawq-anr uvlanr le mae de. Aqyawf nawr kur gar, nawr cawq gar dawqluf-a. Nawr jaceuq ngae, nawr aqyawf-anr kur-awr, aqyawf-anr cawq-awr nae, aqyawf bi oe-eu jeq pyeuf mae. Nawr aqyawf-anr kur nar, aqyawf oe mae de, aqyawf uvlanr le mae de. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq nyalar-awr, Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef ngae tiqjawr, mawrdo jawrmuiq jawrsar dov-awr, nuima nuisar of, saflar laqkhaq caer-eu lafkhoer daefnya mae. Teumirnae ghaq tiqpov par bifmawf mir-a. Aqjox-aer lawr hawr-eu khawf, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqyawf-euq nuirmanq nawq naeq-aer bi taqler-awr, aqyawf-anr jaceuq geur nga laer siqnya-awr nae, aqyawf-anr jaceuq. Miqyaer-euq guiqlanq yawqghaq navluf khoertav keuv-awr, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvluf-ur.